Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di mala olanga o kalata Mateyo bepasi dôme na ewɔ́ mwembá mulondɛ milalu ndé bíáná di maláŋgámɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge mwěŋgé bebwéya bé ɓá na mwalalu na míɓá nǒkō pɔ̄n mwěŋgé mwá penya. Nǒkō pɔ̄n mwěŋgé mwá penya osesaki ŋasu na malɔŋgɔ mɔ́ na muta pandi sɛsɛsala pandi sɛsɛsala o mosa ngwam na kiŋɛ neme dilɔŋgɔ loŋgɛ lam lɛsɛ pandi sɛsɛsala pandi sɛsɛsala o mosa ngwam na kiŋɛ neme dilɔŋgɔ loŋgɛ lam lɛsɛ pandi sɛsɛsala. E lɔŋgɔ lɔŋgɔ jasɛ e dúɓá díná lɔ́ŋgɔ́ toŋgoya na ealáŋgɔ toŋgoya na dóhi lɔ́ŋgɔ́ ó Kristo Yesu. Amen. Mateyo bepasi dôme na ewɔ́ mwembá múlóndɛ́ múlálu ótên dé telá ɓɛná. Ó kwálanɛ mɔ́ ná: Wendé nú nyáŋgámɛ́ ḿpɔ̌ ŋga dí tá tê ndé nú pɛ́pɛ́ e. Amen. Ɓándoló ó Kristo mín míoyódí mí maléyɛ́ ndé ná Yoane mudubisɛdi mɔ́mɛ́nɛ́ nú ɓoŋsánɛ́ Kristo ŋgeá a pɔí ó dimɛnɛ diwɔ́ lá lɔŋgɛ́ láō bíáná makata. A diŋgí penda ná ŋga nú Yesu á tánɔ́ éŋgɛlɛ nú Kristo mɔ́ nú e na mbálɛ. Tɔ dí wɛlɛ́ ndé ó télɛyɛ ɓetɛ́ médí ɓáō ɓá moto a têtēnɛ́ ní kɛ́ níka e mwasámbwɛlɛ́ tɛ́ ndé lambo diwɔ́ dí dusánɔ̄ jɔŋgɛlɛ bíáná lé mbáki ó moto áwú nyá teten. Ndé níka e tiná e wɛlɛ́ ɓɛ́ diweŋgísánúnú lá njé mómbúɛ́ Kristo. Eɓánjá níka áō e ɓɔtí e dindé táblanɛ moto ɓoto ya mamá áō ŋ'ɛ́ ná nú síta nú wɛlɛ́ ó sɔ̂ŋtanɛ nɛ́ni é nánɔ́ á wɛlɛ́ nɔŋgɔ ɗémɛ dí e tɛ́ ná a sí bí mumí. Mulemulem mwá lambo ndé ɓá kusínɔ́ mɔ́ Maria na Yosɛp kɛ́ ɓá mawasá mɔ́ Yésu na mɔ́ ála ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná losí bíná na áŋgámɛ́ ó jombwea mambo má tetɛ́ e. Nyanyíná moto e ná á wɛlɛ́ kwála ná són ná són. Ndé ɓá mawɛlɛnɔ́ sɔ̂ŋtanɛ njá mɔ́ Kristo énɔ̄ ndé son na son pɛ́ ndé ɓá māwɛlɛnɔ́ ó sikimɛ ó milémá mábū njá nú Kristo énɔ̄. Njé é māpúlɛɛ́ ó kwálɛɛ́ ná tɔ bisɔ́ pɛ́ ónín wɛ́ŋgɛ é tɛ́ŋgɛ́ ná dí ɗaŋgwe ndé mwembá na Yésu ná dí wɛlɛ ó sɔ̂ŋtanɛ mɔ́ bwâm bwâm na bwâm etûm tɛ́ dí māɗaŋgwanɔ́ na mɔ́ eɓánjá sɔ̂ŋtanɛ lá mɔ́ dí tití lambo dí ɓɔbísánɛ́ nyolo. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ ó ŋgwanɛ bisɔ́ ó ɓôn búnyá tóɓótóɓó jénɔ́ ó júɓea na jɔŋgɛlɛ jabwa láō lá mɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó ŋgwanɛ bisɔ́ ó ɓeŋga ó sɔ̂ŋtanɛ njá mɔ́ Yésu énɔ̄ ndé na nɔ́ŋgɔ́ ɗoŋgo ó munyɛŋgɛ mwéná mú tá mú má Bókwedi ɓá Kristo kɛ́ a mabwá ómɔ́ny. Dina láō dí sésabɛ ó bundea na ó bundea. Amen. Etɛ́ŋgɛ̂ ná dí ɓolewá masóma, Yehova lóɓá lá loŋgɛ́, o nyóla yên eyala ó bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ. E maléɛ bisɔ́, na na ɗaŋgwa lásu mwembá na Yesu ndé dí maɓeŋganɔ́ óbia mɔ́, óbia sɔ̂ntanɛ jándá lá ɓepɔyídi ɓáō na muléma mwá ɓeɓoló ɓáō. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí ɗáŋgwéná mɔ́ tó ŋgwéá na eyalá áō. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ tetɛ́ tóbótóbó ná muniɛŋgɛ mwéná mú tá mú māɓwókwedi ó búnyá ɓwá jabwa láō lá mɔ́ny. Mú wɛlɛ ɓɛ́ muniɛŋgɛ mwásū ndé ná dí lónde pɛ́ na mulemle mwá mbáki ó nyóla ɗomsɛ láō lá eɓoló ndé na mánɛ́ mɛ́sɛ̄ méná má ebisɔ́ ó dikakí. Nyuŋgú mɛ́ ó muyáó mɔ́ŋgɔ́ mpétí, ɓá ɓɛ́ ó ɓeboa ɓaɓówedi mikúsa na ɓána ɓá nyuwé mambóa mwásū ndé mwembá mɔ́ŋgɔ́ tóbótóbó ná mú wɛlɛ ɓɛ́ mpɔ́lɔlɔ́ owɛ́ni ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé nyɔ́ŋgí ɓá māɓeŋganɔ́ óbia njá nyé Yesu na muléma mwá ɓeɓoló ɓáō ó nyɔŋɔn yɛ́sɛ̄ ó dína lá tetɛ́ múna na mudímu sáŋgi. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ á pányisɛ búnyá ɓwányu ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.